zola, ili zindje hwitswani, rifanye djitihadi. Halizo, raha nidjazia ratowe fatiha uka 1 heure de temps isa iwaswili, bakisha na 1 seconde, au 3 secondes. Tsirenge décret mbili usiku wa leo. Ngamwandzo hena mndru yaweka hakubali, tsi nde eka nyontsi pia mnikubali ya leo, ngaridjo, ngamwandzo mkubali randzi. Décret mbili tsizirenge. Décret numéro 1, bo Fubeza, décret numéro 1. Tsirenge décret uka rangu maudu, ngarandisao ze fatiha za famille, sha karitsufanyiliya famille spéciale na famille makhsus. Ye namna nawone valeur ya ho mwezi wa Rajabu, no utukufu wa ho mwezi wa Rajabu, ne ze habari za ho mwezi wa Rajabu. Ngarifanyao ze fatiha za famille sha, ndasi sontsi pia wandru wa eri darasa. Sontsi pia rudungao ze darasa. E udjo hundra swadaka ngwandzo atowe. Ature ngarisaidiye zirewe ne mamaskini, ngasina msihiri andzori betone mahore, ngasina izo pia. Edjo ka uwo udjo hundra ngunto. E utsu hundra, ngundjiyo bo hari bahi harimwa ye la fatiha. Ne idjo ka utowe swadaka, katsudjitina yeye ne famille yahe. Ewa, indiyo, uka unu mwezi mhuu mtukufu. Ngutiyo niya uka amtowe swadaka ngu inu ba, ngapvo watsona, ngamdjitoleo mi ne famille, no wandru wahe eri darasa, niwandzao ha Mwenyezi Mungu. Mungu awanike ze haja zahawo bawo. Ani, apvo mndru nguritiyo ba, ngutro fundi, ngutro wadzadze wanu, ngutro makoko wanu, ngutro wandru pia. Sababu rindji, ili riprofitire hundre ze baraka, hauka mwezi unu, harimwa ze baraka zo mwe, unu ndo mwezi wambao kabuli dua, unu ndo mwezi wakoze dua zo tsukubaliwa, zo kubaliwa haraka. Yo, o mwezi unu wandru kubaliwa haraka. Dua mndru iwomba, yo tsodja kabuli o mwezi unu. Amba shahru Rajab, shahrul kabuli. Unu ndo mwezi wako ze kabuli zodja haraka. Haizo, yapvo yo nde décret numéro 1 nayirenga. Dje, ngamwandzo riwafikiane, kariwafikiana, yapvo rangu maudu. Kapvatsi reta rangu maudu, ngaritsungwanise ze fatiha za famille. Ngarifanyao darasa, rirenge 10 minutes ho mwisizoni, randise ze fatiha. Jusqu'à quand? Kaitsina limite. Karina hamba 1 semaine, karina hamba 2 semaines. Ngaritsungwendelea Rajabu wanu hata ripvone sontsi pia. Yewa, ngaritsungwendelea ripvone. Iyo nde namna. Ngarandisao maudu, rendelee ripvone. Ngaritsungwendelea ripvone. Ye ntsunga, ndo Rajabu inu. Ngaritsungo kasa pvanu nde Rajabu, Rajabu, rutsunde ze fatiha. Hata rishe uka wandru wahundrwa ni baraka zindji malahoni, rishe ze kheri zidjadja, rishe wandru waume, rishe wala warantsile bange, rishe wafungwa, wafungulwa, rishe, ani, ngaritsungwenda, rishe la ze baraka zindji malahoni, ne ze kabuli, ne ze kheri. Haizo, iyo nde décret ya mwando nayirenga, ili ndjo uziya uka wakati usahisa, 1 heure de temps isahisa, sha zinu 2 minutes, 3 minutes, nizendjezao, nimnike nize décret mbili izo, e darasa ihisa 1 heure de temps, sha zinu décret mbili vite fait, nendjeza 2 minutes, nimwambiye nize décret. E ya mwando, ngaridjo andisa ze fatiha za famille maudu. Ze dua nde za famille nda zilawizo, be, ye niya ndasi sontsi pia. Haina mndru yapvo yatiye mdzadze wahe, yatiye mbaba wahe, yatiye koko, arifanye ze fatiha za famille. Walo harimwa le bange warentso, wandzo ndrome wahundre, wandzo djau wahundre, wandzo nationalité wahundre, walo harimwa tabu, walo wadi wapvone, rifanye sontsi pia. Ye swadaka, haina ulona, ngudjo onese roho ndjema yahe. Uka, ngamtowo swadaka inu, ngaridjo ufanya ndrongo ndjema zindji sha, katsudjitina yeye ne famille. Ngoneswe imani yahe, uka mi ngamtowo swadaka tsa inu, she niya, nami, ne famille rihundre, sha no wandru ridungao ze darasa zinu, basi djo andza niwasaidiye no ntsina, ni mndru djo wasaidiya Mwenyezi Mungu, ani, mndru aonese imani yahe ile. Uka ngamtowo ye 50 euros yangu inu, yani inu, ba ngamwandzo, ye niya yahangu, zikaye baraka, yaho wandru wanu, dungao ze darasa zinu, ba ngamdjo ka ngapvo wadzadze pvala watsona mwaye, ngamdjo ka ngapvo watoto pvala watsona wana, wandru waume na tsidjo andza walolwa. Haizo, yapvo mimi, ngamtiyo ye niya, mi ne famille, no wandru wa eri darasa, wala wontsi pia, walo harimwa e darasa, Mungu awanike ze kabuli. Haizo, ye kabuli mfikiri ngedjo kana nvuu, eka ronesa ndrongo hama ndiyo. Pvahe wala utsina, katsina harara. Apvo tsi mpaka nambiye uka bo fundi mi ntsina, baada apvo husa utrilwa harimwa e dua mkana baraka. Emra tsudja bo fundi mi, tsudja ndza ntowe swadaka sha ntsina, utsinambiye. Uko kudjambilwa obligatoire. Hwambilwa edjo kana, ngutroni uka ngamtiyo. Ili ze dua zahatru zende za baridini, hauka Mtrume swallallahu alayhi wasallam nde hamba harimwa e hadithi ukana, "Dawu mardakum bisadaqa." Na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka. Yani Mtrume nde hazamba, ika ngawena mndru ulo mwade. Ngwandzo yapvone mndru tsotowa swadaka. Haizo rangu, ngaromba weze dua, mkirisha ngawena mndru ulo dahoni ulo mwade, uka, Mndru ntowe swadaka inu nitiye, mndru lo mwade wola Mwenyezi Mungu amnika unono. Mtrume aridamba harimwa hadisi manahu, قابلوا أمواج البلاء بالصدقة. Eka ngawe na problemu zindji na mashaka mendji ra woro wana re hazi re mafami, hamba mndru towa swadaka, yende yagabilize problemu izo. Haizo yo nde mana pvoko karina udjuwa riziye uka pvatsika mndru djo towa swadaka. Sababu ndri, ngarandzao ze dua zatru zende na nvuu. Yewa ngarandzao zende na nvuu. Karina udjuwa riziye rabe, pvatsike mndru djo towa swadaka. Ah, karina udjuwa. Ngarandzao rirenge ila hadisi tsena. Rigabile mabaya tsena, ritsanganye ifa yeso Fatiha ne dua apvo. Ritsanganye swadaka zatru zende apvo. Ngarandzo riombe ze dua izo tsena ritsanganye. Nasi ngarandzo wandru piya wahundre kabuli, wahundre za kheri. Ye rifanye. Apvo ngaritsungo fanye dua yahatru sontsi piya, uhandza hahe Rabbal Alamin. Yapvo randzi maudu ye niya. Apvo tsi mpaka mndru anipveshe message, yanambiye uka, bo fundi ye dua nandzao mbaba hangu mdzadze hangu. Dja, ngotsotre niya ho dahoni haho, heni usiku, ze niya zahaho, ridje rifanye darasa, ze 10 minutes za mwiso, ritowe Fatiha sontsi piya. Yapvo izo udjo hundjuliza, ndeka ngwandzo utowe swadaka. Uka bo fundi, mimi, madamu ngarifanyo dua hatru sontsi piya, ile ze ndrongoo zike na nvuu, ritiye swadaka, irisaidiye imwirewe, hau rihule matériel ripveke msirini, ko ngasina hazi zindji, mwandzo ntowe swadaka tsa inu, mi ngamdjo shinda ntowe, ba ngapvo watsudjo shinda. Yo kapvatsi mushkila, yo ngoro djo undjuliza. Ika bo fundi mwandzo ntowe swadaka, hele dzina lahatru sontsi piya, Mwenyezi Mungu adjaanlie swadaka yo rihundre kabuli, uka ngapvo wandru wendza roho ndjema kweli. Ngapvo wandru walo pvanu watabihao, walo wanashe pvanu watsona wandru waume. Wallah lazim. Ngapvo wadzadze walo pvanu wakotabia masikini fulani katsina mndru. Ngapvo wandru walo pvanu wakotabia uka masikini fulani, uka katsina nyumba. Haizo ngapvo wandru wakosa roho zao zondje, watsodjo handza rihundre kabuli sontsi piya. Na ungu pvanu. Yewa, uzisa, ngapvo wandru walo pvanu wendza roho ndjema. Watsodjo handza sontsi piya, haina mndru yahundre kabuli ze ndrongoo zahe zeke. Haizo, mkirisha wake wandru pvoko ngwaona uka, naritowe swadaka ritiye nvuu zila dua zahatru rendeleye, renge swadaka risaidiye hazi ya msiri, ba ngasina hazi Ndzuwani ya hantsimbo, handzo matériel, iko ngasina dahupvini, rendeleye swadaka izo, eka mndru wayo roho hahe, hawono uka ngutiyo mba hindru, sha nadjuwe ukana apvo ngotiyo efamiyi yahaho, nasi sontsi piya he roho ndjema yahaho. She mndru udjo amba bo fundi mwandzo ntowe swadaka, she makuswada nda mami tse ne famiyi, ngaridjo dja rifanye dua iyo après sha tsi nda basi. Sho mwezi wa Rajabu unu, eni fe, karitsu tsunguwa wandru spécial ba. Jamais. Ah, jamais. Ayi. Be se wo mndru mndjufu mo wa udada. Eni fe helo mwezi wa Rajabu udjo udja retso ombele ya famiyi makhsusu bahi. Wala walona ze mwaye uka watowa swadaka risaidiye nde. Wala watsona. Ngarintsho sontsi piya rimwe du. Ye ulona nguritole yo sontsi piya. Ye utsina ngundjiyo pvo hari. Ye yatowa haritole. Ah, oui, bo fundi. Mdjo nisamehi. Mdjo nisamehi bo fundi. Ye ulona ngutowo he niya ndjema yo uka ngamtiyo, Mungu arinike za kheri na kabuli. Ndami no wandru walo pvanu, Mungu arinike ze kabuli, ye utsina mndrume, ye utsina hazi, ye utsina dja. Mndru ngudjitoleye nasi pvatsu ari wari. Ye niya, ndasi sontsi piya ngarenda. Ye utsina nge tranquille ukapva hengo harimwa dua. Yewa, ye utsina beshwa, rwa udero yadjo towa swadaka sha nge makini. Bo fundi ye mimi ntsona hata enero nadjo towa swadaka rasaidiya msiri, ngawo buhara harimwa dua. Sha tsidjo andza ntowe swadaka, ngapvo mdzadze yatowa hautole. Yapvo yeza ita kutiti. Ngapvo wandru wadjo bo fundi mimi tsidjo handza izo kweli rifanye dua, sha tsidjo handza ntowe swadaka beshwa, mbapvi titi sha ntsina, ngapvo mndru koko fulani hatowa, hatre niya, ndasi sontsi piya. Tuliye ba ngapvo ulona udjo towa. Ba he wala djana be bo fundi mimi ntsina, utuliye wakati fidjo, ngarida harimwa dua, ba ngapvo mndru mbaba fulani yatowa, hatre niya uka, ngutso ritola sontsi piya, rihundre kabuli raye rasi sontsi piya. Basi we silamu randza na wa Mwenyezi Mungu. Izo, yapvo wakati ngedjo kana kheri, ngedjo kana kabuli, uka pvo ronese mahaba hatru, uka mimi ndjadjitola wa mi djo sha, tsidjitola mi no wana, no wandru wanu wandza we dini. Wo ika djadjitola itsi hadjitola eno wana, no wandru wandza we dini. Wola utsina, nge tranquille ba ihandja. Ili ronese mahaba yahatru randzano harimwa mwezi mtukufu unu, hata mpaka ndapvo ngaridjo uziya ili ronane o usiku wa maudu. Ngaridjo honana maudu, ngaridjo urenga 1 heure de temps maudu tsena, ikao ngaso harimwa ze baraka zaho mwezi mtukufu wa Rajab. Yapvo maudu ngaridjo urenga lera na dakika 15. Demain, 1 heure de temps et 15 minutes. Ye 1 heure de temps nde darasa, hauka ngarendao ze points zaho mwezi wa Rajab, eza bidi mndru afanye no utukufu wa mwezi wa Rajab, apvo raka ridja wasuli ze secrets za dju zaho mwezi wa Rajab. Yewa, zinu nahwambia zinu zinde za mwando, ba ngamarimwe point numéro 1 na 2 na 3 na 4. Inu ngamdjo ka huwasulisha hata 20 points. Yewa, ngamdjo ka huwasulisha jusqu'à 20 points zaho mwezi wa Rajab. Sasa ndisa 1, 2, 3, ngami numéro 3. Maudu ngaridjo nikiwa 4, 5, 6 zaho mwezi mtukufu wa Rajab. Ngarendeleyao neze baraka, neze fadhila, neze kheri zaho mwezi mtukufu wa Rajabu. Haina usiku ndzima ndzima rudo endelea mbili ndraru ndraru, hata rizitimiza ndza Rabbal Alamina. Yapvo maudu ngaridjo urenga 1 heure de temps nde darasa, rirenge na 15 minutes, randise ze fatiha za famiyi. Haina yadjo handza atowe swadaka, rihule matériel ya urisaidiye mndru katsina, Utsidja nkete she tswa shaho. Tsotriya ze niya udahoni, wombeleye, ridje rindjiyo harumwa ze Fatiha zahahe. Ewandzo yatowe swadaka ono kayudjo ka ndjema ili ze ndrongoo zike ndjema, ngudjo towa sha eniya, ngudjitriniyo ne fami, yaritriye pvatru si wandru wahe darasa, waheze amina pvatru. Za bari ndrini awi, pvanu ndjema mdru tsodo zilipva. Kamdru ana dua ndjema mdru tsolipva. Ngapvo wendji wadja pvanu ze dua zahawo zakubaliwa. Ngapvo amina zindji pvanu. Ngapvo wandru wendji wapvo sheye amina pvanu. No kwadja paro hundra mba hindru hata enero watowa swadaka. Yapvo ngaridjo walipva ni pvanu. Mdru ngudjo ritaniyo ka, leo ngamtowo ho wandru piya bo fundi. Amtoleyo wandru wanu. Amtowo swadaka ntreniya ho wandru wanu. Wadungo pvoshele amina ze Fatiha zahatru, wadungo rombela ze fami. Ye pvanu mdjo ka walipva ndini pvanu. Yo nde namna ho usilamu, yo nde namna ho binadamu. Ngapvo wandru wendji pvanu wadungo pvoshela ze amina, ze amina, Mngu namnike, Mngu nawanike. Ridja rudosha ze video, ula hundru dja, ula hundru dja, ula hundru dja, ula hundru dja. Ye wala wapvoshela ze amina pvawo. Enu siku watsodo pvoshela amina, pvanu nyinyi ze fami zahanyu mwehundra bahi. Nono, lewe udjo ka utowa nguri tro pvatru. Rasi rapvoshele amina, rasi rahambe amina, rasi ritowa we Fatiha, nguri tro pvatru. Ye Fatiha ngotowe, ka utowe swadaka, nguri tro pvatru. Bo fa mwandzo mtowe swadaka, iritiye efami, no wandru wahe eri darasa wanu piya, Mngu arinike kabuli sontsi piya, sontsi piya. Bo fa mwandzo aniche, utsiye ho basi, karitsutsaha ye swadaka oyi. Kangwandzo wawe shene fami, omwezi wa Rajabu unu, ngaridjitao sontsi piya. Re ulona, re utsina, naridjitsanganye rende, Mnyezi Mngu arinike ze kabuli ne kheri, hauka inu tsi bahati omdru latsa omwezi mtukufu wa Rajab. Mnyezi Mngu narinike ze kheri ne ze baraka za omwezi wa Rajab. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ha utimizi ngamdjo unisamihi, hauka tsirenge miadi ritowe Fatiha yahe mwananyasi, ikao hafariki hula Maore, ramtole Fatiha nidjo uziya pvasa nde Fatiha yahe mwananyasi, ikao hafariki Maore djana, juzi, hatrilwa shononde, hatrilwa mesu, wakati yakauroha ho msirini, haswaliye swala haroho msirini, hakandze ndo dahoni, hatrilwa shononde haulwaya, ikao e mwanamshe wahahe sa sœur, wo mdru wa eri darasa, harimwa wandru pvokao tsi bahi jirani wahangu mdru wa kheri wa baraka, ikao ye uhirwa baraka, halafu e mwanamme wahe, haulwaya Mayotte, hatrilwa mesu, rimvumbwa djana rikaulinda yadzihwa, hasa hadzihwa leo, ye maiti wasa waninkiwa, owalo Maore, wanikwa ye maiti leo, wala djana tsizamba pvanu, uka djana ngwandzo wakandza nikwe maiti sha ntsi swiri. Yaani, subhanallah, tsizamba ka ntsi swiri ka wanikiwayo. Na idja kweli wanambiya leo ka, izo kweli kwadja nikwe maiti djana. Leo, ndapvo waka ukubaliwa wanikiwa e maiti, wende wadzihe leo, na rimtole Fatiha ili niziye, e mwananyasi yahafa uwo ikao, ye uparwa Maulida Bwanaidi, son nom Maulida Bwanaidi. Mais akana surnom adohirwa Abdurahama, Abdurahama. Be dzina lahe swafi akohirwa Maulida Bwanaidi. Be surnom yahe wandru wendji wakomuhira Abdurahama, Abdurahmani, pvwa wandru wakomuhira Abdurahmani, pvwa wandru wakomuhira Abdurahmani, Abdurahmani. Be dzina lahe swafi swafi, nde linu Bwanaidi, nde linu Maulida Bwanaidi. Bwanaidi uwo mbaba, Bwanaidi, sha ndo hirwa Maulida Bwanaidi. Hayizo ngamdjo unisamihi surnom aku hadoparwa inu Abdurahmani Mtsapere, iho Maore Mtsapere, Mnyezi Mungu yamrehemu, yamtriye mbepvoni, haukana tsi bahi mwanamshe wahe mdru wa eri darasa, tsi bahi halaho msirini hatsoka hulwa bure. اللهم اغفر له وارحمه, Mnyezi Mungu namrehemu, yamtriye mbepvoni, Mnyezi Mungu yanike mwanamshe wahe baraka, swibra ne fami, Mnyezi Mungu yawanike swibra, Mnyezi Mungu yadjaliye mwananyasi uwo kenge mbepvoni, Mnyezi Mungu yamtriye mbepvoni. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله واجعل الجنة مثواه. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. واغفر له يا ذا الجلال والإكرام، وألف بين قلوبنا وقلوب أهله يا ذا الجلال والإكرام، وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم إن كان محسنا فزده في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته واغفر له وارحمه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Ngamdjo nisamihini ziye, ngamweshelezi izo, ngasina mdzadze hatru au mwanamshe hatru, mdrume wahe hafu, ha la Grande Comore, ntsoshela kabla Dimani, hau Washili zahe, ha la Grande Comore, ye mdrume wahe hafariki, hatowa swadaka ze ntsu, ye mwezi yapvira ula, ili rimtole fatiha, tsi diwaza. Tsitsaha ye message iyo pvanu niwonele dzina lahe mdru uwo ya hafa rimtole fatiha hata ntsoliparisa. Ezo ngamrépété, ye mdzadze uwo, awe mwanamshe hatru uwo, yaparo towa ye swadaka o mwezi wapvira ula, ili ritole mdrume wahe fatiha ya hafa, yaridiya nire message ba tsitsahe message, hauka ndrongoo wendji ntsushinda naiparisa, epvala le dzina yo paro ndopvi, ili ridje rivumbue le dzina lahe pvanu, o mdjini hau waishiye tsena, rimtole fatiha sontsi piya, uka ngarimtole fatiha. Izo ndjawona ye papier, ntsuiwona, tsidjo mtsaha rida yanesheleze ize, ba mi mwanadamu, ntsuwone papier yandziha le dzina, yanesheleze ize, ridje rimtole fatiha. وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.